road that day too. Yuh have to go hook dem with the mic. Thank you. Mi mek sure I tell every day I leng, yuh know, mi seh, listen, I am very sensitive and mi a mek sure seh it. That girl weh call mi name, she full of talent. So she need to go and use her talent and don't use my downfall against me because that, Raka Vage is clear. She man can't talk the fuck that. Mi not even want go inna it, fuck that. God on time, God on time, God on time. Colleen Johnson, thanks to the honor. Lataya, what happen? Mi a look forward to this. Oh my God, I'm so excited, you know. No, don't mek mi cry, mi don. Don't mek mi cry. 'Cause guess what now? Yuh know how much people inna music, how much in years I never ever go a Sting door. Mi used to drive past Sting when mi young and deh a Jamaica when it a keep same place it a keep. Mi never know the day that come when mi go pon that the platform deh. God is amazing, you know. A God put mi pon Sting, and a nobody, a God put mi pon Sting. 'Cause when dem seh dem want mi pon Sting, mi seh mi nuh want go pon no bloodclaat Sting, 'cause mi nuh want nobody tek mi kindness fi weakness. So, because mi see seh dem did a provoke mi, big up Nuffy. And the man weh name Nuffy call mi friend and seh, "Ask Queenie if she a idiot. Tell Queenie," mi seh, "fi cut out the fuckery and accept, because if Queenie don't accept, it can't go on. Tell Queenie seh it a go boost her career." Oh, she seh she nah go. Mi seh, "Mi nah go on no bloodclaat Sting. Him a idiot." Yeah, and Nuffy call mi friend 3 o'clock the morning, and the man plea, him plea like him did a go get some of my money weh dem offer mi. And mi listen to him. Him nuh know seh mi a listen to him, yuh know. Nuffy nuh know seh mi a listen to him, yuh know. And when mi listen to him and him a seh, "A nuff work Queenie put out deh, yuh know, Queenie go through nuff, yuh know, Queenie coulda never see this opportunity and nuh tek it." Yeah, fantastic. I can't call the people dem name. Fun, fantastic, weh yuh want name. Thanks for the skin up at the puppy. That was a boost, you know, man. That was a big. So yuh see that, fi listen to Nuffy. I tell my brethren, seh my brethren, hear my brethren, no? Yeah, man, mi a go tell her, mi a go talk to her, man. That's why mi a listen, yuh know. 'Cause him call mi. And mek mi hear, and Nuffy a seh, "Tell Queenie she a idiot. Tell the woman seh it a go boost her career. She fi shut up her mouth and stop seh she nuh want go pon a Sting." And mi just listen to Nuffy. Mi seh, "No, mi a go a Sting, mi a idiot." Sometimes you need some friend fi rough you up and in the right direction, you know. And that, you know. Yeah. So, anyone in your friend, if you say that, but Yuh know mi nuh like problem, yuh know. Fi mi and somebody a go fight fi mi reach somewhere inna life and mi know about it, mi woulda prefer don't go. Don't go, yeah, yeah. Because it's as much as mi rough and mi vulgar, mi is a meanful, heartful person, mi caring in it. So now, if yuh nuh hurt mi, I mek my heart leap, I mek my belly button move. Mi can't offend yuh, yuh know. Hey, mi done watch that a million times. That can't repeat. Mi want back in that situation deh. Yes. And nobody never know what happen a Sting until dem go. And mi nuh want back in that situation because it's when Amari act inna mi face. A true mi grow rough, why mi condole it, why mi digest, why she go so. And mi just seh to her, seh, "Are you crazy?" Mi hold mi composure so good that mi proud of myself, like mi seh, "Queenie, if it was all a real bloodclaat deh, no man do that to mi." So if yuh see mi hold mi composure and a try just endorse mi career, mi proud of my bloodclaat self. Mi nuh business who proud of mi, brother. Memba, mi hyperactive, man. Mi nah underestimate Amari, yuh know. Memba, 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 she a provoke mi, yuh know. So, but mi did return back di fucking favor. Mi woulda sit down yah so now. Yuh understand mi? There be so much things that you Woulda sit down yah so, so mi saw mi just drew my and seh, "Weh yuh waan lick mi?" Yeah, man. And a body want big highlight, yuh know. About all that things highlight fi all night. But weh di fuck she waan lick mi? If I seh I see woman a kick off mi veil inna di something, and mi deh pon God peace and mek she drop. Mi so fool and heartless and caring. Di woman draw mi bloodclaat wedding veil and a kick inna crowd. And mi stand up deh a watch her. Mi nuh waan nothing to do her because mi nah go feel good inna myself. She a go stage clash her then. She drop off inna crowd. Mi a feel seh, all if mi da seh, "Fuck her, yuh." Mi da just seh dat to mi awful, but mi wouldn't mean it. No. No, no, no. Memba Amari have a whole heap a pickney dem, and Amari a grandmother and mi a grandmother. What di fuck? Mi nuh see no bloodclaat. If yuh have a likkle pissy tail bloodclaat gyal up deh and feel like dem can size up, I woulda beat out dem dirty bloodclaat. Mi nah lick Amari. Mi nah lick her, mi a tell yuh. Yuh know much people a DJ and a artist so long and dem don't even reach Boston. So what is yours is yours, no matter when nobody wants. So that's why mi haffi big up Amari and tell Amari, seh, "Amari, stop fucking trouble mi and mek mi and yuh do a song." Mi do di Girl Power Wednesday, plus yuh a woman, plus mi and yuh do Sting. If mi and Amari do a song, every bloodclaat gyal play it and every man, 'cause di two a wi have wi own character. Yeah. Yeah. And yuh have a bun too, 'cause everybody never want know who never sing the way two now from. Yes! I memba Amari a idiot and mi a idiot. So when di two idiot dem turn rasclaat lunatic, mi a Hey, mi know one good song woulda drop though. Yeah. So how that run di street still. Oh, probably she come to her senses and link up, yeah. But I really love mi and her fi do a song, God know. But just the way mi and her go on with that thing. Yes, we did entertain the crowd. When yuh look January morning to bloodclaat, and mi a beer, mi a Amari, and she deh pon shut the fuck up. Hey, mi seh, mi a try hear weh yuh a sing, seh to blow a bass screaming. One time I couldn't manage, yuh know. Yeah, man. Yuh know, a pure style, a pure character. But yuh see, part weh yuh find, yuh seh weh yuh want see for, hey, What mi seh? Music clash, not physical. Hey, mi creative, mi come like Ninja Man. Yuh see, mi listen back to myself and mi seh, "Amari, mi fly first class because mi seh world boss." And yuh seh, "Sikka Rymer, yuh become the piggy wiggy swine." Mi seh, "Bloodclaat," when mi seh dat, I run, Amari run mi down. Mi nuh know, I just freestyle pon di stage. All a dem deh just come to mi, 'cause mi nuh go with no motive, yuh know, 'cause what happen? We go down di 19th of December. And everybody a try confuse mi, a tell mi dem a give mi this song. No, when yuh go to Sting and sing a song that the crowd does not know, is yuh alone a sing it, dem a listen. Yuh see, Double Tap weh everybody know, and that mi a remix 100 different bloodclaat time. Because you have to sing something that the people are familiar with. So one man who just step on mi page and tell mi dem waan give mi a song fi go Sting. Nobody can't give mi no bloodclaat song fi go no Sting fi mi go rehearse a song and confuse myself. Mi a use mi own hit song dem and remix dem to mileage. 'Cause di people dem just waan see dem queen really. And dem know mi a go give dem a good performance. Nice. It just makes sense, seh it. What yuh really waan lick mi for? No, really, but mi just a seh, yo, yuh know, seh, but mi a seh to myself, seh, probably if a somebody else did a sit down and a watch yuh whole prayer, seh, I want this a go on, so, but yuh just find it back, yuh know what yuh do, yuh just remember, seh, a music yuh a do, and yuh entertain. Yuh know, some people that take that serious. Yeah, professional. Yeah. Yeah, people professional, man. Denise, thanks for the money gun. Thank you, Denise. Thank you. Big up yourself, yuh know. Hey, Miss Janet, Kemo, Misha, thank you. Denise and Nikki, sexy. Sexy Nikki, my MVP. Denise, thank you, my darling, for the last money gun weh snipe dem. All right, Taps and Roses, my team. Weh yuh waan lick mi fah? Weh yuh waan lick mi fah? Weh di fuck yuh waan lick mi fah fi true though? Allow mi, man. Weh seh Amari win di fight and she beat mi up, yes. Unu know so much attack. Unu know so much time Amari attack mi. She blow inna mi face. Then she tell mi shut di fuck up. She draw off mi dress. Then she draw di something off of mi. She do mi so much something. Amari, a she win di fight fi truth and mi win di clash. Shut the fuck up. She seh, "Crab louse, shit house, weh yuh waan do? Drive mi insane? Crab louse, weh yuh waan do? Mash up mi brains?" Yuh nuh no bloodclaat queen. Jay, big up yuhself, yuh know. Camille, big up, yuh know, Renee. Oh, it's a Roses with the answer now. You in four. Mi seh, Amari seh, yuh nuh no bloodclaat queen. Yuh married to yuhself. Buy a come, buy a come, buy inna wet.